Kũngĩ va. Mwana ũthũkundie kalũvwe. Oh. Okay. Haya. Sawa sawa. T-shirt ni ndinda. Ndinda t-shirt ni hizi hapa. T-shirt. Na ĩndĩ tienda. Alright. Sawa sawa. Mathai nĩ mwekala mwĩ fiti. Okay, na ĩndĩ ĩĩ yonthe ĩtwa Mbaitũ Family na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩnengane mota ya mũsyĩnĩ wa Nairobi. Ĩno nĩ mota ĩndĩ mwana ũnatũmie message syake na ethĩa ĩndĩ atongoesye katika Nairobi County. Ĩno nĩ part ya kwĩkĩĩthya kana ĩndĩ mashabiki maitũ nĩtũendeea na matũngĩa mũvea na kwenda na kwĩthukĩĩsya kameme ka Mbaitũ FM. Na mbikie ya wĩndĩ, nyie ta MC, nyie ta mwene microphone, kana MC ya, nĩwie makĩtwa ma MC ya, nĩenda kwĩta mũndũ wĩ Sami wa Mũlinge. Please, tafadhali. Sami wa Mũlinge na Irene Nyanzi. Kujeni hapa stage. Ngenda ĩndĩ wĩse kwĩthĩa nĩtwakũna kĩndũ kĩseo. Sawa sawa. Alright. Kasee ndũkethe na wasiwasi, ikiongola, o ndola ũkwĩw'a wĩ mwĩanĩe, o pole pole tu. Haya. Sawa sawa. Na ĩndĩ twĩ mumo. Twĩ live. Twĩ okay, sawa sawa. Mwĩthukĩĩsya vonthe vala wendete kwĩthukĩĩsya kameme ka Mbaitũ FM 92.5, lilikana kana ĩndĩ tikũkĩte ĩmwe kwa ĩmwe kuma The Dynamite Lounge, vala ĩndĩ tũnengane motorbike itũ, na kwambĩĩa ndatĩkanĩ ĩno, nenda kũnengane kaneeni kwa Sami wa Mũlinge. Ndina mbingĩ, mwĩthukĩĩsya wĩ mũseo, nĩna wĩkwatyo wa kana kwatuka nesa. Twĩ Dynamite Enterprise Road, mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nĩenda ũthokya ala maũngamĩe kĩlio kya ũmbunge kya Mũnuka, nĩ kana twambe ũneena, tũkethanie, meyĩelesye nĩmo aaũ, na tiambĩĩa na ngalĩ ĩĩ yĩ mwela. Mbilo wĩenda nambĩĩe va? Twambĩĩe vu, kana twambĩĩe Kamũsito va? Twĩambĩĩa vava. Mwĩtwosa tũthĩa nũu, twĩambĩĩa vava. Syũma ila ntheke, syove ila mbimbu, twĩambĩĩa vava. Mbaitũ mwĩ aseo, nĩtawa Anita Ndanu ka Mũtongoi. Nĩmweew'a kweli? Nĩmweew'a kweli? Tũmũnenge wasya ĩngĩ. Aya, wĩ mavũi tũnenge maingĩ. Mwĩ aseo, nĩtawa Anita Ndanu ka Mũtongoi, ngwatĩaa kĩlungu kya wĩa nĩ wĩa. Na mwenda ata, mwenda tũmũtiĩwe. Neenai. Tũmũtiĩwe. Kwanza ĩnakola yu kĩu. Lakini nĩngũmũtia, ti w'o? Aye, ekai twambĩĩe ĩ. Ĩthukĩĩsyei, twĩthyokola. Twĩambĩĩai na ala mathooasya kĩseve. Mwĩmwe, twĩmwe. Na nĩ kana tũthi ĩmwe kwa ĩmwe kwa ala mathooasya kĩseve, eka twambĩĩe kwa mũnene woo, nĩ kana nake amwony'e mo. Twĩmwe. Andũ ma, ũkwĩtawa Dynamite. Embakasi, andũ ma Embakasi mwĩ aseo. Aya, ekai tũmwone ala mamũteaa kĩseve, na ala mamũeteaa mĩthĩnzĩo ta ĩno, mũkethĩa nĩyamũvikĩa, ona branding, na mwenda tangaasa. Nĩtũũmũtavya. Aya, twambĩĩe vala ve. Masyĩtwa nĩ Cosmas Mũtuku wa Mũli, Sales and Marketing, Mbaitũ FM, Nairobi office. Mashambiki ma Mbaitũ mwĩ aseo. Kwa masyĩtwa nĩtawa Stanley Mũsembi, kana Stano. Asante. Mashambiki ma Mbaitũ mwĩ aseo. Kwa masyĩtwa nĩtawa Muma wa Mang'ati, kana Manji. Kwaje? Kwa masyĩtwa? Kwa masyĩtwa nĩtawa Karo wa Mũteti, na nĩ mũtea kĩsese ngalĩkonĩ sya Machakos. Masyĩtwa nĩ Angelica Ndinda, Head of Marketing, Mbaitũ FM. Mwendaa ũndũ ũngĩ wĩva? Tũnaisye ĩ, ambai weka. Tũmĩai nĩmũtavye. Tũnaisye ĩ. Mũyasya ĩ. Tũnaisye ĩ. Wendi na wendo twĩ naw'o. Ti sawa? Kĩla tũte nakyo no mbesa. Yu mwenda kĩngĩ kyaũ? Ithyĩ mwĩenda mbesa. Mwĩenda mbesa. Nĩmũkwatĩthye mĩtoto. Wenda wĩva ngũnenge w'o? Wĩva? Na nenge wĩ ũti wovako wĩ ũndũ. Wĩ ũti wovako wĩ ũndũ. Yu ĩ. Ĩthukĩĩsyei. Aye, ĩthukĩĩsyei. Athoosya ma kĩseve. Ateo Angelica, ala angĩ theeai. Nĩenda nĩ kana tũtiwe na atangaasi. Ti sawa? Twĩtiwa na atangaasi nĩ kana tũmwony'e mo. No ũla twosa mũtoto. Ninye nake. Mwendo. Mwendo. Asi. Aya. Kaĩ kĩkw'ũ ti kĩtĩu. Kaĩ kĩkw'ũ. Nĩmũtiĩo. Aya, atangaasi ũkai, thengeangiai. Thengeangiai, thengeangiai, thengeangiai. Tũlĩai yu. Nĩmwĩai. Ninye mwene kyathĩ kĩĩ kĩ kũũ. Kwoou tũlĩai. Aya, ekai twambĩĩe vaa. Atumĩa. Ve mũtumĩa vaa. Aki no inye mũkũũ ndanzinĩ ĩno. Na ndialĩtye myaka mĩnini ngw'e. Na ĩla mwĩĩw'a Tata General nũkw'ĩte, mwĩkũlya vala vanaĩ wathi. Nĩtawa Esele General Tata ala mũtũme ũkakw'ĩa wathinĩ. Ĩsilye kelĩ. Makai mwĩ sawa? Mwĩ sawa? Nyie nĩtawa Paul Safari kana Selector Didax. Nĩmwete kĩlungu kya pozi ta DJ. Makai mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Nakwa nĩtawa Nzaũ ya Wĩa. Twĩthĩanaa kĩlungunĩ kya ũkomo wa Mbaitũ. Wĩsĩ, kĩndũ kĩmwe mweeka kĩseo nĩ kwenda kamwĩlĩtu ka. Wĩsĩ twamanya kana at least ina makeiva. Ũũ wetawa McDonald. Olea. Nĩtawa McDonald. Ndagĩtarĩ. Mashabiki ma Mbaitũ mwĩ aseo? Kwa masyĩtwa nĩtawa Mercy Mũsangi wa Kathuku, nĩ mwandĩki wa maũvoo kauntinĩ ya Nairobi. Ĩngĩ mamĩtaa Lefty the Super Girl ya Kĩseveni. Ai, mwenda kũmanya ata? Mbona mwĩmũkũlya kana ĩ mũtwaanu? Nĩmũkũlya ĩ. Mwĩmũkũlya kana ĩ mũtwaanu nĩkĩ akakoma ke ũtwaana? Kana mwĩ mwa ngalĩko ingĩ tũilea? Ai, kyaũ? Nĩmwĩie ĩ. Alo? Alo? Tũlĩai. Kĩĩ kĩya kya ũsyana. Aya, tũthi o ĩngĩ o kwa mũndũ wenyu, ti sawa? Kĩva kĩlĩlo? Nĩtawa Anita Ndalu, ka mũtongoi. Kĩlungu kya wĩa nĩ wĩa kĩla saa 4 nginya saa 7 sya mũthenya. Na mwenda kyaũ kana e single? Ilĩĩlai mbesa vaa. Ajaũ. Ajaũ. Wĩna mbesa we? Syana. Ĩũndivethie syana. Aje. Mbesa tũiũsilima na kĩũngamo. Nĩ sawa. Ndanu, wĩ single? Mbilo, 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 mbilo. Ndũnenia komono. Thank you. Twĩ kĩsevenĩ na twĩ Dynamite, kwoou mũtũmĩĩsya nũndũ twendee na ũneena na maitũ ala me Kenya, na bado twendee na ũneena nenyu, kwoou ĩndĩ mwĩthukĩĩsya nũtũekea asu me manakunda vanini. Nĩkyo kwĩw'a nũtũekea me manatheesyo vanini. Na ĩndĩ tienda ũnengana mota, na tũtanamba ũnengana mota, tienda mũnene witũ ambe ũneena. Mũmũsamĩte? Nĩmũsamĩte? Mũisamĩte? Ĩsĩ mũthengi ũmwe okie kyumwa ĩ. Mũthengi ũmwe avikie kyumwa. Na e kyumwa ĩ, eew'a twĩsoma valũa kelĩ wa Vetelo, asya Vetelo nũmwĩsĩ anewa akasome mbee. Yu ĩ, twendee na kũintroduce aneeni maitũ ala mũmew'aa kĩsevenĩ mbee wa tũtananeena na mũnene witũ. Kwoou ĩndĩ mwĩthukĩĩsya weew'a tũyĩkya tũilwa kĩsevenĩ ũmanye tĩkw'o tĩsamĩte tamo. Ndiavisye mwĩ aseo. Kwamba yutina. Kwamba yutina. Kwamba yutina. Kwamba yutina ya mwiso. Ngiripoti ya chini chacha wa Mbaitũ kuma kĩsionĩ kya Mũlolongo Athi River kauntinĩ ya Masakũ, Dennis Mwĩkya. Kau nĩ kolea kũneena. Mwĩ sawa Makai? Twambĩanĩe nenyu kuma tene na no tũnasonga nenyu. Nyie ndikwĩ ĩvinda yasa, nyie nĩtwa Johnston wa Kĩusya kana Jojo. Inyie ngũnengae reggae kwambĩa saa 7 nginya saa 10. Na ĩndĩ nĩkwatya ve ũmwe ũtanamba ũneena katĩ wa amwe ala methaa ovisinĩ, administration, eka aneene. Mwĩ aseo, kwa masyĩtwa nĩtawa Boniface Bibi, alikuwa ni admin. Mwĩ aseo. Na ĩndĩ eka twĩw'e mũnene witũ, managing director, nĩ kana ĩndĩ twĩthĩwe na ĩvuso ya kũnenga mũsindi witũ wa kaunti Ilovi mota. Kwaku, Mr. Masai. Thank you. Nĩneena ĩvinda ĩkuvĩ mũno nũndũ tũkie vaa nũndũ wa syĩndũ mbũthũ, na kĩmwe nĩ kũnengane mota ĩno yĩ vava. Mota ĩno nĩyo ya kana kũnengane katika mota ila tũnanenganae. Twanengane ĩmwe Masaku, twanengane ĩngĩ Makueni, twanengane ĩngĩ Kitui, na ĩno ya vaa Ilovi, na nĩyo ya mbee kũnengane Ilovi. Na twĩnengane nĩ kana o kũtambũa inyw'ĩ ethukĩĩsya maitũ, nĩ kana tũmũnenge vinya mũimũka kũne wĩa. Na ndiũmũkũlya mũendee na kwĩthukĩĩsya Mbaitũ, mũendee na kwĩthukĩĩsya Mbaitũ, nũndũ kwĩthukĩĩsya Mbaitũ ve kĩtumi. Ndikwona ta ve vata ũngĩ wa nĩendee na ũneena kĩlungu kya kyanga. Na ngĩmũtũngĩa mũvea aeni maitũ mũkie, ngwona amwe mwĩ atanu. Ngwona mwĩ atanu, aeni maitũ, ethukĩĩsya maitũ, mwĩkale na ũtanu ũsu, wĩthukĩĩsya Mbaitũ. Na ngĩweta kĩndũ kĩngĩ kya mwiso, nĩ kana tũnengane mota. Ve ũmwe waitũ wĩtawa Mũsũngũ. Na Mũsũngũ twĩ nake vava, lakini twĩ na mũka wake vaa. Kwoou Mũsũngũ e o vaa. Mũsũngũ nũkwĩw'a naĩ, na nũendee na kũiitwa. Tũũngame nake, kameme ka Mbaitũ keũngama nake nginya avoe. Kwoou, nũndũ nĩnĩsĩ nĩmwendete Mũsũngũ, tũũngame vamwe na kameme nĩ kana tũtetheesye Mũsũngũ kwa mboya na kwa syĩndũ syonthe ila mwĩkaa, nũndũ nĩmumasya mbesa tũkatetheesya Mũsũngũ. Kwoou tũũngame na Mũsũngũ nginya avoe. Thank you very much. Ndienda ũkũlya tũnengane mota, mũsindi wa mota konesi. Mũsindi wa mota nĩ aĩ va? Aĩ va mũsindi wa mota? Tavya ethukĩĩsya masyĩtwa maku. Kwa masyĩtwa nĩ Fredrick Mũlinge Mũli, masyĩtwa kuma Kĩvandeni. Neena tũtangaasa. Andũ ethukĩĩsya, kanyambe mũkethya. Kyasa maseo. Nĩasya, nakwa, ninyie Fredrick Mũlinge Mũli, ninyie mũsindi wa mota ya Nairobi. Namĩsindie ĩvinda yĩĩ, December nĩ ĩla kwathaũkawa, nyie na nĩ mwĩthukĩĩsya wa kĩsese kya Mbaitũ. Na yĩla neewie ĩthaũ yambĩĩa, nyie nĩnambĩĩie namo. Mpaka ndatĩka ya mwiso, mwĩona kwĩthukĩĩsya Mbaitũ ti mana. Yo mwana ve kĩndũ. Kwoou, ithyĩ ta ethukĩĩsya twĩke ata? Tũkwate kĩsese kitũ kw'oko. Kana ve mũndũ na kĩngĩ? Vai kĩngĩ Ũkambanĩ. Nũseo, nĩw'o yĩwa nĩwosa moto, enda ũlĩsa motanĩ. Wendaka? We. Wenda ũneena ũvoo wake. Wenda kwasya ata? Mashabiki mwĩ aseo. Nĩngwatya nakwa nĩ mũseo. Mwana 19 years back, nĩndĩ twakomana ũmũnthĩ, na twakomana in the right place at the right time. Mwĩkale na Mbaitũ FM, kĩsese no kĩmwe kũũ, kana mwĩ asyara? Mũseo. Thank you very much. Sami, ndikwona mwanake enda ũlĩsa motanĩ. Thank you, Ekala. Nĩ kana alĩse mota ũkwati, nĩ kana ĩndĩ ũkwati ũnengete ũkũmane. Nenda ũlĩse mota. Kwa wĩkĩe ona helmet ĩsu. Na no ũkoloa kũla ĩkoloa. Haya, ĩkoloa. Koloa kũla ĩkoloa. Pamoja stand we. Ndio sawa. Mwanake woovua, wootũmĩa mota ĩsu ĩkaũtethya, ethwa ndwĩsĩ ũtwaa mota, Mbaitũ nĩkũũtwaa sukulu nĩ kana ũtonye kũtũmĩa mota kwa nzĩa nzeo, kũtethya andũ maku na kũtethya nthĩ ya Kenya, nũndũ waseũvya silingi, watetheesya uchumi wa nthĩ ĩno. Congratulations. Makofi. Ndienda ũmũkũlya, twose mwanya ũyũ ithyĩ twamũkanja baba, nĩ kana kĩla kĩtũetie vaa tũkĩkĩtiwa. Nĩtambe kwasya, menda mota yu mwe mamĩw'e. Haya, wana mota. Uumya mota andũ mamĩw'e. Haya, akany'a. Sawa. Haya, akany'a. Nĩmwamĩw'a. Yes, ĩsu nĩ. Lakini Jojo, Jojo, yes, tu confirm o tu kuma kwake. Yes, sir. Mũna, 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 we wĩkalaa va, wĩkalaa va vaa Ilovi, nĩ kana andũ maikone ĩ, na tũkwosaa mota ĩno, na tũisyoka ĩngĩ tũthi nayo. Okay. Nĩsĩ wĩ na mũyo mwingĩ, na nonesa ũtwa. Ai. Ome mwendo mana nzamba mwenzenu kana mũkanĩke. Yeah. Nyie vaa Ilovi nĩkalaa kĩsionĩ kya kwa Njenga. Njenga va? Nĩ mũka. Nĩ mũka. Ve ũndũ ũngĩ mũkwenda ũmanya. Nĩ wa Ilovi kwa Njenga. Na nĩkyo kĩtumi twaisya ũmũnthĩ tũete mota na tũyũka ũsũnga na ma fans maitũ ma kwa Njenga. Nũndũ kũla kũngĩ kw'onthe tweekie ũtwaa, tũnenganae mũthĩnzĩo. Na tũimake sure nĩwavika mũsyĩ. Ti sawa, mashabiki? Lilikana wĩthukĩĩsye Mbaitũ FM. Na vaa Mbaitũ nĩvo vethaa na moseo onthe. Twendete ĩmwe kwa ĩmwe live nthĩnĩ wa Facebook ya Mbaitũ FM, the radio station. Yes. Ũnengani wa mota kwa yu nĩwathela. Oh, yes. Nĩ kana tũvulane yu nesa. Nĩ kana tũsũnge. Tũtane, twĩw'e mũyo. Yes. Mbaitũ vaa ĩvo yĩkwatĩa ithimoni sya 92.5. Thimũ sya nzevenĩ, vaa Ilovi nĩ 92.5. Ngalĩko sya Makueni na mawĩthyũlũlũko nĩ 101.5, na ngalĩko sya Mwingĩ na mawĩthyũlũlũko nĩ 100.4. Yu ĩ! Vaa ve atwai ma mota. Vaa ve atwai ma mota. We ndwĩ ũmwe. Yeah. We ndwĩ ũmwe. Nenda mũtwai ũmwe wa mota tu. Mũtwai ũmwe wa mota. Vaa ve mũtwai wa mota kweli.